Unit 9 Nature บทที่ 9 ธรรมชาติ Sea ทะเล Do you want to go to the sea tomorrow? คุณอยากจะไปทะเลวันพรุ่งนี้ไหม Beach ชายหาด Let's go to the beach. ไปที่ชายหาดกันเถอะ Sand ทราย The crab is on the sand. ปูอยู่บนทราย Wave คลื่น The waves are so big. คลื่นลูกใหญ่จัง Tree ต้นไม้ There are many trees in the jungle. ต้นไม้มากมายอยู่ในป่า Field ทุ่งนา The fields are so wide. ทุ่งนากว้างใหญ่ Star ดวงดาว You can see stars in the nighttime. คุณสามารถมองเห็นดวงดาวในเวลากลางคืน Waterfall น้ำตก I want to go to the waterfall. ฉันอยากไปน้ำตก Mountain ภูเขา I like to see big mountains. ฉันชอบดูภูเขาลูกใหญ่ๆ Moon ดวงจันทร์ The moon is beautiful tonight. คืนนี้ดวงจันทร์สวยจัง Stream ลำธาร This jungle has clear streams. ในป่ามีลำธารใสแจ๋ว Flower ดอกไม้ Butterflies like flowers. ผีเสื้อชอบดอกไม้ Sunset ดวงอาทิตย์ตกดิน Do you want to see the sunset? คุณอยากเห็นดวงอาทิตย์ตกดินไหม Cave ถ้ำ What is in the cave? มีอะไรอยู่ในถ้ำหรือ